O e wa molia e au fiai liu fe awali I waita, si o se whaereni po soe si o se whaereni, mali tamaitai o si lia le mi lui sangote, I whaamaungal matanga luenga leo leo o I latou ia na mawele ofisa o komisio Faigapalota, ina uanga I atu e restala, o lo latou whaongaina pe pawhana o istangata I restala ai, ma wai reporte leo leo, ina wa matafa nga solo so esu enga na maua I ele ngata I le whaonga o pe pawhana o istangata I restala ai, mo le Faigapalota, ai ua whai ai mau latou tusifolau. I tau alumanga al Faamasinoga I le aso na talasanga I le ofisa o le lo ia sili. E whaase ele mata upua liu fe awali I waita, ma si o se whaareni le Faamasinoga Maualuga I ilo ai. Talu ai o le Faamasinoga Maualuga e nafa ma le suesueina o mata upu tau I tusifolau. Ai molta maitai o si lia le mi lui sangote, o lo o ia te ena umamolianga e whaasanga ia te ia. O le solinga tulafono na lia e mai le afio anga o sa fai sa vai I whaamaumaunga leo leo o lo o ta uai. O le vao le aso mua Januari lua fesifulu maleono se ia o mai le taiminei na whaonga ai e lea tamaita il tusfolau whaapea ma pe whawhanau o le isi tangata. Ua whaamawina al Faamasinoga whaitu malo le te e nei lea tamaita I o molianga uma ma o le aso sfulu fitu ma le aso sfulu valu o se tema o le tausanga nei e ilo ai lea mata upu. O ia solinga tulafono na lia e mai na ua whaanga solo le restala ina o tangata e anga wa ai le palota I le masina fau ma whaase e atua iloa le matanga luenga o leo leo e la tau te suesueina. Titui tau tua whanene mo tala fau.